Другач, па јас се рад да премикам, не морам бит на исто место. Рад се премикам туту по одру, заради тега пачка километрина на одру фул по мен, не. Па туту кол, не морам бит никол на едно место, доскар сам се селил. Јас обисто, че би усакич добу пасош, за кратко сам се селил, би мел веќе пасошов как Джеймс Бонд. Ко документа у цел фукинг спектр. Ампак занимиво ми е, нека тутка се туширам, се почутам ка Джеймс Бонд. Всаки че е мано друга бейба. Фуле ене акција. Јас сам скоро зрихтан, дишим. По рокак мам своја пиштола 0,07 метра. Здушилцам.